Moien, wéi fuert Dir op d'Aarbecht? Fuert Der mam Bus oder mam Auto? Wéi en Transportmëttel hutt Dir am léifsten? Waarts du scho laang op de Bus fir op Mamer? Wou wunns du? Wat mëss du haut? Schaffs du schonn oder studéiers du schonn? Wou schafft Dir? A wéi fiers du dann normalerweis op d'Aarbecht? A wéi een Transportmëttel hëls du dann vun der Gare aus? Hëls du ni de Vëlo? Heiansdo fueren ech och mat der Trottinette op d'Aarbecht. Kanns du och ze Fouss op d'Aarbecht goen? Wéi fiers du dann an de Cours? Am Taxi, dat gëtt awer deier. Ech fuere mam Zuch an d'Stad a vun do aus huelen ech den. Jo, wéi fiers du dann an d'Stad? Wou schaffs du? Wéi ass däi Beruff? Hues du nach en anere Beruff geléiert? E Kach an engem Restaurant, wat mécht deen? Ween gëtt de Patienten d'Medikamenter am Spidol? Ween verkeeft Medikamenter? A ween notéiert d'Rendez-vousen a preparéiert d'Rechnungen? Ween fierft d'Hoer vun de Clienten? Wee mécht dann administrativ Aarbechten? A wien kontrolléiert d'Finanzen? Wien verkeeft Uebst a Geméis? A wien ass am Chômage? Ween mécht Fotoen? Wéi vill Kanner hues du? Ween schafft an engem Gebai? Ween schafft an enger Schoul? An soe mer och elo de Beruff vun deem, dee mam Bus fiert. Wéi nenns du deen, deen s de begéins, wann s du an een Hotel erakënns? Wéi nennt een deen, deen Handyen a Computere verkeeft? Wéi nennt een deen, deen an enger Sportshal trainéiert? Wéi nennt ee scho méi deen, deen an engem Restaurant Menüe preparéiert? A wien kontrolléiert d'Zänn? An enger Librairie, wee verkeeft do d'Bicher? Sou, ma hei kritt ech just de Beruff. Ween reparéiert Autoen? Ween schneit engem d'Hoer? A ween baakt Brout? Gi mer elo bei d'Aarbechtsannoncen. Wann s du Ekonomie Ekonomie studéiers, wou gees de dohinner? Wann s du gutt an der Mathé bass an an der Comptabilitéit, wéi ee Beruff hues du dann? Wann s du gutt um Computer bass, wéi ee Beruff hues du dann? Wéi eng Sprooche schwätzt Dir? Wéi vill Joer Erfarung hutt Dir? Als wat? Hutt Dir den Autosführerschäin? Wéi ee Führerschäin hutt Der dann nach? Kënnt Dir och, wëllt Dir och owes an de Weekend duerch schaffen? Wéi nennt een deen, deen fäerdeg mat sengem Studium op der Akademie ass? Wat fir ee Beruff kann een an engem Altersheem ausféieren? Wéi vill Joer Praxis musst Dir am Beruff hunn? Sot mir d'Adress, wou ech meng Kandidatur ka schécken. Wat sicht den Architektebüro Linnea fir 40 Stonnen d'Woch? Wéi ee Master muss deen hunn? Muss deen och eppes vun Informatik wëssen? Kënnt Dir mir Är E-Mailsadress soen? Kënnt Dir mir déi och buschtawéiere wann ech gelift? Wëlls du e bësse Sue verdingen? Wou kann ech Äech Nohëllef ginn? Wéi ass Är Telefonsnummer? Gutt, ech wäert mech da mellen.